Chère âme, si l'on voit que vous plaignez tout bas le chagrin du poète exilé qui vous aime, on raillera ma peine, et il vous dira même que l'amour fait souffrir, mais que l'on n'en meurt pas. Ainsi qu'un mutilé qui survit au combat, l'amant désespéré qui s'en va, morne et blême, loin des hommes qu'il fuit et de Dieu qu'il blasphème, n'aimerait-il pas mieux le calme du trépas? Cher enfant, qu'avant tout vos volontés soient faites, mais comme on trouve un nid rempli d'œufs de fauvettes, vous avez ramassé moqueur sur le chemin. Si de l'anéantir vous aviez le caprice, vous n'auriez qu'à fermer brusquement votre main, mais vous ne voudrez pas, j'en suis sûr, qu'il périsse. Vous aurez beau faire et beau dire, l'oubli me serait odieux, et je vois toujours ce sourire des adieux. Vous aurez beau dire et beau faire, sans espoir je dois la chérir. Je souffre bien, mais je préfère en souffrir. Vous aurez beau faire et beau dire, dût-elle même l'ignorer, je veux, fidèle à mon martyr, la pleurer. Vous aurez beau dire et beau faire, seule elle peut mon mal guérir, et j'aime mieux s'il persévère à mourir. Les deux sœurs étaient là, les bras entrelacés, debout devant la vieille au regard fatidique qui tournait lentement de ses vieux doigts lacés sur un coin de haillot les cartes prophétiques. Brune et blonde et de plus fraîche comme un matin, l'une sombre pavot, l'autre blanche anémone, celle-ci fleur de mai, celle-là fleur d'automne, ensemble elles voulaient connaître le destin. La vie, hélas, sera pour toi bien douloureuse, dit la vieille à la brune au sobre et fier profil. Celle-ci demanda, du moins, m'aimera-t-il? Oui, vous me trompiez donc, je serai trop heureuse. Tu n'auras même pas l'amour d'un autre cœur, dit la vieille à l'enfant blanche comme la neige. Celle-ci demanda, moi, du moins, l'aimerais-je? Oui, que me disiez-vous? J'aurais trop de bonheur. Paris, certes, est une merveille, mais s'il pouvait avoir vos yeux de diamant noir, il serait un petit Marseille. Quand vous me montrez une rose qui s'épanouit sous l'azur, pourquoi suis-je alors plus morose? Quand vous me montrez une rose, c'est que je pense à sophro pur. Quand vous me montrez une étoile, pourquoi les pleurs comme un brouillard sur mes yeux jettent-ils leur voile? Quand vous me montrez une étoile, c'est que je pense à son regard. Quand vous me montrez l'hirondelle qui part jusqu'au prochain avril, pourquoi mon âme se meurt-elle? Quand vous me montrez l'hirondelle, c'est que je pense à mon exil. Les deux petites sautent en deuil, et la plus grande, c'est la mère, a conduit l'autre jusqu'au seuil qui mène à l'école primaire. Elle inspecte, dans le panier, les tartines de confiture et jette un coup d'œil au dernier devoir du cahier d'écriture. Puis, comme c'est un matin froid où l'eau gèle dans la rigole et comme il faut que l'enfant soit en état d'entrer à l'école, écartant le vieux châle noir dont la petite s'emmitoufle, l'aîné alors tire un mouchoir, lui prend le nez et lui dit « souffle ». Ce n'est pas qu'elle fut bien belle, mais nous avions tous deux 20 ans, et ce jour-là, je me rappelle, était un matin de printemps. Ce n'est pas qu'elle eut l'air bien grave, mais je jure ici que jamais je n'ai rien osé de plus brave que de lui dire que j'aimais. Ce n'est pas qu'elle eut le cœur tendre, mais c'était si délicieux de lui parler et de l'entendre que les pleurs me venaient aux yeux. Ce n'est pas qu'elle eut l'air l'âme dure, mais pourtant elle m'a quitté, et,
depuis ma tristesse dure, et c'est pour une éternité. Vous avez aimé cette vidéo? Alors n'hésitez pas à vous abonner pour plus de vidéos poétiques, littéraires ou insolites. À bientôt!